untuk tidak buka pintu-pintu kereta sampai kereta api benar-benar berhenti sekolah di stasiun Cianjur. Pintu yang dibuka pintu sebelah kiri dari arah lajunya kereta. Terima kasih atas kepercayaan Anda telah menggunakan jasa angkutan kereta. Ronde kedua. Demak. Hah? Cuma Demak, bukan Alfamart. Opet. Opet jangan loncat, Opet. No. Dia mau naik lemari. Nah. Maaf, Opet. Ajeng.